Hvernig setjum við upp margföldun? Þá tökum við fyrri töluna yfirleitt eða minnst okkur stærri töluna af því að 137 sinnum 3 og 3 svar 137 er sama talan. Það breytir ekki alveg öllu en það er svona praktískara að snúa þessu svona. Skrifum margföldun hérna og ef ég er að gera þetta í rúðubók þá er betra að nota rúðurnar til þess að sérstaklega þegar dæmin stækka til þess að missa ekki tökin á þessu. Síðan ger ég 3 svar sinnum 7. Það er 21. Ég get skrifa það bara ekstra til hliðar ef ég vil eða skrifa 1 og svo 2 hérna fyrir ofan því ég ætla að geyma þennan tvist. Því ég á eftir að setja eitthvað meira í þetta sæti, ekki bara 21. Síðan ger ég 3 svar 3 og 3 svar 3 eru 9 en svo þarf ég að muna eftir þessum 2 sem ég geymdi þannig að ég fæ 11 og geymi þennan eina. Svo fæ ég 3 sinnum 1, það er 3 pluss þessi eini, ég fæ 411. Sama hér, hér skiptir ekki öllu máli, þetta eru 2 tveggjastafa tölur. Hvora ég skrifa fyrir ofan, ég ætla að skrifa 21 fyrir ofan. 4 sinnum 1 eru 4, 4 sinnum 2 eru 8. Nú þurfti ég ekki að geyma. En þegar ég er að gera, búin með fyrstu töluna, ætla að gera tölu 2, þá þarf ég að byrja á að gera 0 hérna, því ég er í raun að margfalda með 10. Þannig ég gerir 0 hér, 1 sinnum 1 eru 1, 1 sinnum 2 eru 2, svo legg ég saman. 4 pluss 0 eru 4, 8 pluss 1 eru 9, og svo er bara 2 hérna, 294. Hvað með þetta? Hérna 12,3 og 1,4. Í margföldun þarf ég ekkert endilega að láta kommuna standast á. Það gerir þetta hér, en það er ekki aðalatriði. Því ég sýni ykkur eftir hvernig við leysum kommuna. Nú ger ég þetta eins, 4 sinnum 3 eru 12, set 2 hérna og 1 hérna. Geymið þennan eina. Svo ger ég 4 sinnum 2, það eru 8 pluss þessi eini, það eru 9. 4 sinnum 1 eru 4. Sjáðu, ég er ekkert að pæla í kommunni. Svo er ég með staf nummer 2, þá ger ég 0, 1 sinnum 3 eru 3, 1 sinnum 2 eru 2, 1 sinnum 1 eru 1, legg þetta saman, 2, þetta verður 12, geymi 1, 4 pluss 2 eru 6, pluss þessi eini, það gefur mig 7 og hérna er 1. En nú verð ég að passa, það voru 1, 2 tölustafir í upphaflega dæminu, hérna, fyrir aftan kommu og þá færi ég kommuna 2 sæti. Ef þetta hefði verið 3 stafir þá hefði ég fært kommun 3 sæti. Ef þetta hefði verið bara komma á öðru, þú veist ef þetta hefði verið 123 sinnum 1,4 þá hefði ég fært kommuna bara 1 sæti. Þannig að svona setjum við þetta upp og eins og í þessu dæmi 12 sinnum 1,4. Það er meira en 12 en það er ekkert, þið sjáðu, 17,22 er alveg tala sem að gæti virkað. Passa uppsetninguna að vanda, setja þetta skipulega upp, nota rúðurnar, þá gengur þetta yfirleitt vel upp.